Cä yɛ ner yɛn ɛ ri naath ɛ gua̱thni diaal in ta̱yɛ thi̱n bä yɛ jiök wec nuɔɔrä min gɔaa. Ɛ ɣän ɛ rasalɛ min go̱o̱rä bä la̱r yɛn walɛ. Jɛn min ci tuɔɔk thi̱n. Cärɛ ni kɛ yɛ tëë kɔn tëë la̱r kɛ Gatluak Maŋuɛl kɛnɛ wuriëëdan. Dhɔr in la cɔl ɛ Taar. Mëë ci Gatluak ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn cɛ yɛt kual ka ŋa̱c ɛ ram inan in lät kä kɛ yɛt. Cuɛ raan jiök mɛmɛ wi̱c ti kööl, kä mɛmɛ wi̱i̱ ruɔ̱n, kä mɛmɛ wi̱c ma ŋuak, mi wi̱i̱ wä wanɛ mɛ. Ciɛ kɔt kä mi wi̱i̱ wä wanɛ mɛ. Teni ni ɛ la̱a̱c thi̱n kɛ ɣöö ŋäc raan ɛn ɣöö wäth da̱ŋ diɔ̱k kä luth. Cikɛ dee mɔ woc kɛn diaal. Ɛ ca i̱ bi cam thi̱n. Ɛ ɣän a wälɛ nɛy ri naath min go̱o̱rä bä la̱r yɛ. Kɛ min ci tuɔɔk kä conference duŋ gat rɛ mony tuil. Kɛnɛ tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ dhɔr in la calɛ mankiɛn. Kɛ cäŋ kä kɛl guɛcä jɛ min ci tuɔɔk. Ëë kee cop kä yɛ kä ro̱l naath mission. Ɛ ɣöö kɔn ta̱kä kä conclusion ni kɛ min la dhim ci tuɔɔk kä ca thababi a gar mony tuëël. Diɔ̱k tëë ca la̱r ɛ tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ca gar mony tuëël jiök ruac in la̱tdi. Kɛ ɣöö kulɛ payam ba nööŋ kɛ nɛy ti kuɔr. Wi̱i̱ jiɛn da̱ŋ dhieec. Kɛ ɣöö ram kɛɛl ba moc kɛ yio̱w ti 20,000. Ca jiök kɔn ala tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ organization. Kɔn nɛy ri cop kä ji̱ ti ŋuan ni nɛy rin te dɔɔr kä kɔ. Lakin min bakɔ la̱r ji̱ ɛ ɣöö kɔn mi ciɛ nhɔn ɣöö bakɔ duɔl kɛ ji̱ kä bikɔ ka̱m min go̱o̱r kɔ. Kɔn go̱o̱r kɔ yio̱w ti $2 million. Kɛ ɣöö la̱r kä tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ cɛ rɔ dhi̱i̱t. Cakɔ ɣɔ̱k ti 27,000 cakɔ kɛ nööŋ kä Bahr Gadhal. Guɛcä jɛ ɣɔ̱k ti cakɔ nööŋ kä Abiɛmnɔm kɛnɛ gua̱th ti ɣɔ̱kiɛn. Kɛ ɣɔ̱k ti ŋuan. Ɛn wälɛ mɛ bakɔ duɔl kɛ ji̱ kɛ ɣöö ji̱n gua̱n yio̱o̱ni. Kɛ ɣöö bakɔ gia̱a̱t ɛ tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ. Bakɔ kulɛ wä la̱r ɣöö gar mony tuil cärɛ mi bɛ gɔaa kɛ kɔn. Kɔn go̱o̱rkɛ yio̱w ti $2 million. Bikɛ ka̱m company bi ta̱a̱ tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö manäthämɛ mɛmɛ ni cäŋ ëëdan ëë muɔ̱cnɛ jɛ köönu. Muɔ̱cnɛ jɛ köönu kɛ kua̱r naath. Ɛn wälɛ cakɔ lɔ tekɛ mäc ti kɛrɛ ka̱m kɔ mëëdan yɛn ɛ Kiir. Takɔ kɛ gat naath ni te ka̱m kɛ ria̱a̱n nhial i̱ piny. Ɛn wälɛ tekɛ kä tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ci gar mony tuil kɛ jiök banɛ lät kɛɛl. Lakin yio̱w ti $2 million. Cäkɛ bi luäŋ jek ɛn wälɛ lakin bä kumɛ mëë jäkä. Tëë tɔ̱ tëë cɛ ka̱mä bäkɛ ka̱m yɛ. Cuɔ jiök cɛ ku gɔaa duɔl ni ruɔ̱n. Gɔaa ni ɣöö yio̱w jek kɔn ɣöö cikɛ cop kä mankiɛn. Thabaadɛ mëë cikɛ jiɛɛn ɛn tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ company. Jɛn yɛ jiɛɛn yɛ thuk mankiɛn cɛ kuäk kɛɛliw. Buɔth in ca kuäk kä mankiɛn. Wa jɛn kööti jalapni ti 83 tekɛ thi̱n. Ti nuɔɔri ti ka̱a̱k gɔ̱r ti tɔ tujiaar ti cɔw kɛ kur tekɛ thi̱n. Yio̱wkiɛn ɛn buɔth in tekä mankiɛn kärɔa go̱o̱rɛ $4 million. Mëë ca kä thiec ɛ gar mony tuil ɛn ɣöö kä ŋu cia lä kä canɛ yɛ dol. Ɛn ɣöö thɔlɔbaatkun ba kä ka̱m yɛ. Ca lar ɛ kɛn ɛn ɣöö ji̱n ci jääny. Kɛn ti̱ti̱ kɛ tim bik wulɛ loc kɛ kɔrɛ ruɔ̱ɔ̱p. Bakɔ kulɛ wä luny jɔw. Kä rɛwdɛ bä mi wi̱i̱ ɛ wä dhɔ̱ŋ ji̱th. Ɛn ni ɛ cakɔ lär kä ri̱ew bi̱m bɛ tuɔɔk. Kä rɛwdɛ bä ŋäthɛ. Ɛn ɣöö mɛ cakɔ nyin pa tuurä kɛnɛ bi̱th kɛ wi̱i̱ni. Kɛ ti la ja̱l ɣɔɔ dɔɔr ala wa̱a̱rɛ ti la guɛc ɣɔn ni ciaŋ. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiäk kɔɔkɛ. Mɛ cakɔ kä bɛ jiääŋ wäl ɛmɛ kɛ duɔl lo̱o̱. Lär i̱ Kiir lär. Ɛn ɣöö wä Bahr Gadhal in bakɔ nyɔk. Ɛn kuäär bi ta̱a̱ tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ company ɛn gua̱a̱th ɛn bɛ wä nyuur thi̱n. Ɛ Bol Ɔman dhɔaar ɛ la cɔal ɛ Warap. Ɛ ɣän ɛ guɛy jɛ ɛn täämɛ Gat Mony Tuëël. Ɛn gua̱a̱th in ca jäkä thi̱n ɛ Kiir nɛy ri naath. Jɛn cakɛ lo̱ŋ cärɛ kam dhöt kɛnɛ cul. Kɛ ɣöö kekɛ mi tekɛ thaak cikɛ jɛ. Ɛ ɣän ɛ guɛy jɛ report ɛn bɛ ka̱m Kiir kɔr ni̱n da̱ŋ rɛw. Kɛ kamdiɛn kɛnɛ tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ company. Guɛyɛ jɛ jɛn bɛ leeth ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ɣän nɛy tin gɔw wec jɛn cɛ rɔ jiac cuɔ̱ɔ̱ŋ. Guɛyɛ jɛ ni ɛmuɔɔr mi cɛ rɔ moc kɛ pi̱i̱ kɛ̈m ni da̱ŋ bädäk. Ciɛ kumɛ dee ciötdɛ ca mi yiëpɛ jiö ma ba loc kä kumɛ gua̱a̱r ëë kuɛɛn ji̱. Guɛcä jɛ ci ri̱n i̱ pi̱i̱ kɛ̈pnikun cakɛ dee käp ɛ rat tädiɛn. Ɛnɔnɔ ɛ dɔwlɛ ma ya̱a̱di̱t. Ɛ ɣän a wa̱lɛ mä Kiir mä woc ɛ Gat Mony Tuil mëëdan kɛ riek bi̱m. Kä wa̱lɛ bɛ riek bi̱m bɛ nyɔk kɛ wuɔc kɛ Gat Mony Tuil. Ɛ ɣän ɛ guɛy min bi tuɔɔk kä kɛ. Kɛ ɣöö mäc dee cɛ ka̱m tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛnɛ mäc dee ya jiɛɛ tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛn ci ka double. Ɛn dhɔr mi la calä Mayɔm. Mi kui̱ division ni tin te rɛydɛ tekɛ division ni da̱a̱m bäkɛl. Kä kɛn diaal mäni ɛn ëë kuakɛ thuk ɛ tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ni ɛ Manyɔt in mɔ ko̱r division puɔ̱ɔ̱r. Min mɔ ko̱r malicat kiɛɛr. Kärɛ mac kap nhial. Kɛ ɣöö ŋäcɛ jɛ ɛn ɣöö kɛ ŋuɛ̈tni tin kɔn. Kɛn ram in bikɛ ruac cäŋ in ba Kiir joc bɛ la päriäk bä kä Jubɛ. Köön Mayɔm mëë lo̱w ta̱a̱ ri̱i̱r kɛnɛ Jɔ̱ɔ̱n kɛɛl. Ɛn päriäk in tekɛ Gat Mony Tuil kui̱ ɛ Biɛl Pa̱a̱m. Kui̱ ɛ Bɔ̱ŋga. Kui̱ ɛ ɣöö ɛn ciɛl 1 kɛnɛ ciɛl 2 kɛ ciɛl 3. Ŋi̱i̱kɛ kɛ kɛ thɛn ɛ kam. Ɛn in jaakɛ kä ɣöö bikɛ päriäkni ɛ wa̱lɛ. Ɛ Mayɔm mëëdan mëë lo̱w ta̱a̱ ri̱i̱r kɛnɛ Jɔ̱ɔ̱n kɛɛl. Ɛ Gat Mony Tuil ɛ ŋäc ɛn ɣöö ɛn tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ min ciɛ lɛt. Ɛn ɣöö lo̱k kumɛ ja̱a̱ni kɛnɛ ram mi lat jɛ ɛn ɣöö ci buɔl cɛ bi tekɛ yaŋ. A ŋäc ɛn ɣöö kua̱rkiɛn diaal bikɛ päriäkni ɛ nyɔ kä kumɛ min ba nyɔ köönu ɛ Junubin. Kɛ ɣöö Mayɔm tekɛ four division. Ɛ Gat Mony Tuil ɛ ŋäc ɛn ɣöö wut in di̱i̱t. Mëë ca gaatkɛ da̱ŋ wäl dhieec ca kɛ näk kä kumɛdɛ. Gaat nyimanni kɛnɛ gaat gua̱n lendɛ. Kɛ gaat Mayɔm tëë ca ruacdɛ liŋ ɛn ɣöö kumɛ Kiɛɛr. Mi dee gaat da̱ŋ wäl dhieec kɛ manikiɛn derɛ kɛ näk. Ka la̱t ɛ Umɛr Biciir. Ka la̱t ɛ Limeri. Kɛ Abud ɛ la̱t. Ka la̱t ɛ Thadik ɛl Madi. La̱t ɛ Salva Kiir kɛnɛ Gat Mony Tuil. A ŋäckɛ kɛn ɛn ɣöö mac inan min ca naŋ ɛ tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ company. Ca bi nyɔɔk käm wur mi la ca lä ŋuɛn Mony Tuil kɛnɛ Salva Kiir. Ram mi ba bä ka̱m kɛ tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ ba thɔl ɔ bä kɛ päriäkni da̱ŋ wäl kä Mayɔm. Kɛ li̱w ni ti jɛ naŋ dhieec. Guɛy a gi̱i̱nikiɛn ca bi lɛ kuɛn. Ɛ ɣän nɛy ri naath. Ɛ Gat Mony Tuil ɛ ŋäc ɛn ɣöö ca wi̱c. Leny kɛ jɛ kɛ wi̱c ɛ Adhɛr ɛ thöl. Ɛn wälɛ ɛ Gat Mony Tuil ɛ ŋäc ɛn ɣöö kumɛ thiathɛ min tëëkɛ jɛ. Leny kɛ jɛ kɛ wi̱c ɛ tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ min ciɛ nhɔn ɣöö mun buli. Bɛ wä nööŋ kua röl tɔ̱diɛn. Mun buli ca gaatkɛ bi nä mi tekɛ thi̱n ɛn tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛ ɣän ɛ nɛy ri ŋɔw guɛyɛ jɛ kä Mayɔm. Ta̱a̱ riɛk in cɛ thi̱c ji̱ lo̱o̱. Min ca la̱t ɛ wäth kɛ diaal. Nɛy tëë ca nöp ɛ wur mi la ca lä Gatluak Majiök. Guɛyä kɛ kɛn cikɛ liɛŋ. Ca cuɔ̱ɔ̱ŋ ŋäcɛ kɛn. Kɛ ɣöö ca kɛ jiök nɛy tin yakɛ naath. Ɛ ɣä cuɔth kɛ kɛn lakin mac a lɔ̱lɔ wiɛɛk. Guɛyä jɛ. Ɛn company tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ. Cɛ ruac Gatluak Majiök ëë mɔ Bothol. Mëë ca la̱r kä New York. Mëë ca la̱r ɛn ɣöö leny Bothol Libi. Mëë cu a bi läth ŋuɔ̱ɔ̱dɛ ɛ jɛn kä cu gaat Libia jiök. Ɛ ɣän nakɛ Italian lakin dhɔr ɛmɛ. Cɛ bi mɛ la dhɔriɛn ma cäŋ kɛl. Ci tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ ŋa̱c. Ɛn ɣöö nɛy tëë nak kɛ Gatluak Majiök ŋa̱ckɛ ciöötkiɛn ɛ kɛn. Ɛ can käda ca thuk dhɔaari la ca lä mankiɛn. Ca wä kool kɛ kuoikiɛn ɛ kɛn rɛy ruɔ̱ɔ̱p. Ɛ ɣän ɛ nɛy tin gɔw. Bi ro̱l naath mission. Min nhɔw tëkdun kɛ gɔɔydun kɛ luaŋdun. Kɛ ɣöö la dhim bia ŋɔak ŋa̱c yɛn diaal. Bi Ga̱a̱c Kɔŋ bɛ te kɛɛl kɛ yɛn ɛ ciaŋ. Amäc cäŋ kɛɛl wä cok rɔn.